Dari songoni mah rodo kami imasian keluarga besar PBB Pemuda Batak Bersatu Iman Arong di Kota Dimion. Gabi amang gabi. Jadi songoni ima DPC nang songoni ima ka PAC nang pe songoni nga dua tohamu ete layate alana kebetulan dohamu na ima penasehat dohamu na di tongah-tongah ni organisasi tak. Jadi molotung pe songonon di haroron nami dihamu lain nami balas orang mamuna majalate. Jadi sianggia ma di pas-pas utuata ka ulata ima hamuna lao manggarar ada tamu di matululumuna. Jadi molotung pe adong dosoti ison songon buatakan nami ba undang memberi kamu sian ane gudang nete ale beri kamu mah sian las nirohan nami ima di tengah-tengah ni organisasi tak. Jadi tersongon ima dong aku di hamuna keluarga besar kita galuh. Dengan